Che tschiel ei buca mo che tschiel. Che tschiel sa esser art e cool. Jeu fetschel schon caltschiel dapi bia onns ed hai els davos onns empruau differentas vias ch'ein forsa in tec autras che quellas ch'ins enconuscha, also che buc convenziunal, mobein adina encuretg in tec suenter tgei auter, tgei pusseivladads dat ei aunc da far caltschiel che quei ch'ins enconuscha. Ed entras quella retscherca sun vegnidas en pliras metodas, per exempel freestyle patchwork ni da niev vai ussa far il hack mia maschina, also sau far cun quella differentes experiments cun maletgs. Ni che lavura cun resti vegl ch'jeu arval si, fettel novs canals e fettel puspei tgei niev. Tut quei ei vias per mei da anflar ora tgei niev, da luvrar culla launa, cul material en in niev senn. E quei sa esser che dat davos art, quei sa esser che dat davos in disma. Els proxims quatter videos muoss jeu vus tut quellas metodas e tecnicas ed el davos muoss jeu pusseivladads sco ins sa exponer art da caltschiel.